Bon, depi yer, nou koumans enn depistaz COVID-19 a lameri de Port-Louis. Yer, se nou bann ebouer e nou bann inspekter departman lasante inn fer tes. E erezman, lor 200 tes ki nou fer, tou inn negatif. E azordi, nou pe kontigne avek bann lezot frontliner ki'nn travay pandan konfinnman. E demin osi, lexersis la pe kontigne. Sa pou tous apepre 650 anplwaye de lameri de Port-Louis. 650. E a se zour la, azordi la, konbien zot ena? Yer nou fer 200, azordi nou pou fer 200 ankor. 200. E demin, ladiferans, nou pou fer demin. L'info, la vraie, c'est dans Le Mauricien. Disponible chez tous vos revendeurs habituels.